Чӑваш Енре суйлав уҫҫӑн иртнӗ, саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсемпе правительствӑн тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енри 110 вырӑнта сасӑланӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулма 17-мӗш номерлӗ округра «Единая Россия» парти тӑратнӑ кандидат Алексей Мурыгин ҫӗнтернӗ. Вӑл 61 процента яхӑн сасӑ пухнӑ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутатне Владислав Григорьева суйланӑ. Вӑл та «Единая Россия» парти пайташӗ. Уншӑн суйлавҫӑсен 62 ытла проценчӗ сасӑланӑ. Ҫак кун вырӑнти 18 муниципалитетра хӑй тытӑмлӑхӗсен пухӑвӗн депутачӗсене те суйларӗҫ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков каланӑ тӑрӑх, суйлава 500 сӑнавҫӑ тӗрӗсленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку вӑл ӗҫе яваплӑ пурнӑҫланине пӗлтерет терӗ. Халӗ суйлав комиссийӗ 2018-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗнче иртекен Раҫҫей Президенчӗн суйлавне хатӗрленет.